Kao Gambarano ni Pahono ande paho mayasa no umodele kanatana. Ah, umodele kanata. Anano. Karena balung keno kayak pindah alam kan, pindah alam. Sehingga nupakan aja yang ke anam bongke. Di manusia no manano kan o kakitona na sogono. Kaputen anong tali ang batsikian. Iya kapu kan manusia kan dan emegiam puteno, dan emegiam deano, dan emegiam kitono, dan emegiam gigino. Oke kai pali. Cerita nung kami jalan mangulu mungkin. Boleh ngono kan pato alo sehingga pato alopan cuno kagajae alo avala no sasaole amble no kagajae sehingga bangkano pongali ka kondalo na tolo senti na pato senti atawa numtong ha ke kapo ano no kotoba no kapumbala ada habitne alo no val mo enda bali avali alo alo tangganom cike kagaja jami kagajagaan. Kalau pencarian itu kita mencari 100.000 satu hari bisa kita dapat, tetapi ini budaya. Jadi sehingga to singkat tim bahwa anambal makin aku matupu waktu no alo tam pandai. Indao nyao lakase umuruu alo ia anju 40 ubatakum profesiu sebagai pandai pahono mayasa. Jadi abalano atau pertamano indao opi kagaja cakmoni ndao pomba em hadin cumumba indao ana kira-kira aku municia agam paham cuke nanti amat agiso tembanake carano cum kagaja sehingga pada muka alu cuke anju to jalangem kagajaian. Yeah.